Ахақәиҭра ашҭаҿы шьыжьнаҵы Аԥсны араионқәа рҟынтәи аҿар аизара иаҿын, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аибашьцәа анышә ахьамадоу Ахьӡ-аԥша апарк ахь идәықәларц азы. Рҩызцәа ирзыԥшнаҵы, дара иаҳзеиҭарҳәон, акциа рхы аладырхәырц шрыӡбаз. Хаҭала Афон Ҿыцынтәи иааит аҭыԥантәи ашкол аҵаҩцәа. Иахьа Аԥсны ажәлар рзыҳәан игәыҭшьаагоу мшуп. Ҳарҭ ҳаизеит абра иаҳгәалаҳаршәарц иҭахаз Аԥсны зхы ақәызҵаз аибашьра март жәыларатәи амш азыҳәан. Ҳарҭ уажәы ҳдәықәлоит Ахьӡ-аԥша апарк ахь ишьҭаҳҵарц ашәҭқәа иаҳгәалаҳаршәарц иҭахаз аҵеицәа. Марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы акциа шеиҿыркаауа анраҳа, Аԥсны араионқәа рҟынтә аҿар еибырҳәеит еицны иаарц, иҭахаз аибашьцәа рбаҟа аҿаԥхьа ихырхәарц. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ари акциа схы аласырхәырц сҭаххеит, избанзар иҭахаз ҳаҷкәынцәа ргәалашәара азыҳәан дара ҳа ҳзы иҟарҵаз акыр ирацәоуп, дара рхы ақәырҵеит ҳара абыржәтәи аамҭазы, ҭынчтәи аамҭазы ҳанхарц, ҳанҵырц, аҵара ҳҵартә еиԥш алшара ҳарҭеит. Дара рылоуп иахьагьы ҳаԥсҭазаара ҿыц иҿио, ҳаԥсадгьыл шәҭуа икакаҷуа изыҟалазгьы. Март 15-16 рзы имҩаԥгаз ажәылараан иҭахеит 100-ҩыла аибашьцәа. Урҭ дыруаӡәкын Очамчырантәи иааз аҭыԥҳа Алиона Кәартаа-ԥҳа лаб иашьа, Леон иорден занашьоу Роман Кәартаа. Иара данҭахоз лара дмиӡацызт, аха лҭаацәа илзеиҭарҳәало хҭысқәа рыла ауп лхаҿы даанханы дшыҟоу. Аибашьра аамҭазтәи акадрқәа санрыхәаԥшуа сгәы ԥшаауеит, лҳәоит лара. Иара марттәи ажәылараан дыҟан, иара ус иҳәон, сҩызцәагьы цан, саргьы сцароуп ҳәа, убыс зегьы дрылагылан, есымша зегьы дрыцхраауан, ус иара данҭаха анаҩс, ҳҭаацәараҿы аӡәгьы издырӡамызт, аха нас сабгьы дыхәны дышьҭан, издырӡамызт иара иашьа дышҭахаз, нас иара иарҳәеит даныржы анаҩс. Акциа еизнагаз 300-ҩык инареиҳаны аҿар рҿынархеит Ахьӡ-аԥша апарк ахь, иҭахаз аибашьцәа рбаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵарц. Анаҩс дара амҩа иқәлеит Аладатәи Ешыраҟа, аиааира ҳзаазгаз Аԥсны раԥхьатәи ахада иҳаҭгәынахь. Араҟагьы аҿар ашәҭқәа шьҭарҵеит. Марттәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа ргәалашәара иазку акциа есышықәса еицымҩаԥыргоит аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилаки Аҟәа ақалақь ахадара аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилаки. Ари аҭоурых зегьы, еизҳау аҿар зегьы ирдыруазароуп. Арҭ марттәи жәылараан иҭахаз мацара ракәӡам, иалахәыз афырхацәа зегьы рфырхаҵара ҳара ҳзы ҿырԥшыгас иҟазароуп. Ари аҭоурых зегьы ирдыруазароуп, зегь раԥхьаӡа иргыланы иаҳхамышҭроуп, пату ақәаҳҵароуп, есышықәса ишақәнаго еиԥш иазгәаҳҭалароуп. Убасгьы Аԥсны аҵеицәа ахьеибашьуаз Гәымсҭа аӡиас ацҳа аҵаҟа урҭ ргәалашәара аҳаҭыраз аӡы ихҵан ашәҭқәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.